Ndi nitekana umunezero nsubire ngusuhuze nkuhakaze nshuti mukunzi wacu wobandanya kumwe natwe ngaha kuri ino mboneshakure imwe rudende igushikiriza amakuru, ibiganiro ndetse n'inkuru bigezweho biriko bivugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu makungu ya kure. Ndaguhaye kaze, ndaguhaye mwiriwe neza cange mwaramutse bivanye n'aho udukurikira uherereye kuri uwu munsi wa kane igenekerezo rya 25 Ndamukiza 2024. Ico utegerezwa gusa ni ugufyonda sabone canke subscribe nawe utaravyondako hama ukabandanya urashikirwa n'amakuru, ibiganiro ndetse n'inkuru tubandanya gushikiriza. Nje ndakwifurije kubandanya uraroranirwa mu vyo uriko urarangura ndetse no kubandanya uragira ibihe vyiza n'umunsi mwiza. Ano makuru rero harabafatiye ku ngingo nkuru nkuru zikurikira. Ndibutangura ano makuru nkushikiriza ino nkuru itari nziza iriko iravurwa mu gisata c'umutekano, ni ibintu bibabaje cane rwose. Mu ntara ya Bujumbura hari ibisasu bibiri vyaturikiye muri karitiye 10 ya zone Ngagara nk'isaha zitatu muri iri joro hafi y'inyubakwa z'ubushikiranganji bw'umutekano. Amwe mu makuru akaba avuga ko zose hari gerenade zatewe ahari ivyuma vya Regideso, ni ukuvuga transformateri. Hari n'amazu yabo yononekaye, abasirikare benshi bamaze kuhashika. Ni amakuru atari meza ariko aradushikira ubu nyene. Muri iri joro ryo kuwa 24 Ndamukiza 2024 mu gisagara ca Bujumbura ku murwa mukuru w'ubutunzi hahejeje guhungabana umutekano, abanyagihugu bakaba bahejeje kumva urwamo rw'ibintu bituragurika mu bice bitandukanye vy'igisagara. Bamwe mu banyagihugu bakaba bemeza ko biturika nk'ibisasu ntezwantoke, abandi bakunze kwita gerenade, nk'uko amakuru turiko turakura mu gisagara ca Bujumbura bivuga. Hamwe mu humvikanye ivyo biturika akaba ari muri karitiye 9 mu Ngagara, Ikigobe ndetse n'ahandi. Bikavurwa ko ari umurwi w'abantu bahejeje guturiza utuzu, ni ukuvuga kabine turimwo ivyuma bifasha mu gutanga umuyagankuba vy'ishirahamwe Regideso, ngo hamwe n'ibindi bitari bike bitaramenyekana vyononekaye. Vyinshi kuri no nkuru itari nziza ni mukanye mu buryo burambuye, ntuje kure. Nayo kandi hari amatohoza radiyo Haguruka yakoze ishaka gushira ahabona ivya ya mipanga yahoze iravurwa yoba iriko irakwiragizwa mu mbonerakure kugira zikore ibara. Batangura bagira bati Barundi, aya niyo mafoto y'imipanga twarungikiwe n'imbonerakure yo muri komine Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura. Akaba yaranarungikiwe n'abandi kugira ngo afatwe nk'ivyemezo, umugabo vy'ukuri ataho ihuriye n'amakuru yakwiye hirya no hino kw'isi ko hari imipanga yatumwe ko hanze y'igihugu kugira ngo ihabwe imbonerakure nazo zishobore gutikiza inganda. Amafoto y'imipanga yaduhaye ni 43, ariko tumaze gusuzuma neza twasanze hari imipanga itarenga 5. 3 ifise ikirindi cera hamwe n'imipanga 2 ifise ikirindi cirabura, ariko yafotowe mu buryo butandukanye, hamwe bayicikamitse, ahandi naho bayishinze, ahandi bayihinduye ku ruhande canke ku rundi ruhande, ku buryo umuntu yokwibesha ko hari imipanga myinshi. Amafoto y'iyo mipanga 5 yanditsweko n'amarikeri ibiharuro. 3 ifise ikirindi cera yanditsweko igiharuro c'indwi yose uko ari 3. Uwugira 4 wanditsweko igiharuro ca 6, uwa 5 wanditsweko ibiharuro 6 5, uwa 4 n'uwa 5 yose ifise ibirindi vyirabura. Umuntu atabisuzumye neza ko ivyo biharuro ari ivyiyumviriwe yokwibesha ko ari myinshi. Dufatiye ku makuru tumaze kuronka mu gihugu cose n'ayatanzwe muri komine Mutimbuzi n'iyo mbonerakure, turashobora kwemeza hatagukekeranya ko ayo makuru y'imipanga ivurwa ko yakuwe hanze y'igihugu, itumweko na leta n'umugambwe CNDD FDD. Hari ikinyoma cambaye ubusa catewe n'abantu gushika uyu munsi bataramenyekana. Imbonerakure ishobora kuba yarakoreshejwe mu gukwiza no mu gutanga ico gihuha kubera inyungu ziwe zo kurondera amafaranga, mugabo itazi uburemere bizokora ku buzima bw'igihugu n'abanyagihugu. Imipanga atanga nk'ivyemezo birashoboka ko ariyo yiguriye mu isoko n'abo bakorana, mugabo vy'ukuri ntaho ihuriye n'amakuru yakwiye ko hari imipanga iriko iratangwa.
turafise kandi umwidondoro wose w'iyo mbonerakure ni ukuvuga amatelefone yose yakoresheje hamwe n'ubutumwa butandukanye yandikiranye n'umwe mu barongoye ibimenyeshamakuru n'amaradiyo bikorera hanze. Radiyo Haguruka iti ariko kubera amategeko y'umwuga atabitwemerera twabangiriye kubishira ahabona. Mu makuru hazokurikira bazodushikiriza ibindi baronse vyerekeye ayo makuru y'imipanga ihabwa imbonerakure hamwe n'ivyo iyo mbonerakure yivugiye ku vyerekeye ayo makuru yatanze hirya no hino ku bimenyeshamakuru n'amaradiyo hamwe no ku mashirahamwe aharanira agateka ka zina muntu. Nayo mu yandi makuru ndi bugushikirize kandi nuko Gabriel Banzawitonde avuga ko umugambwe CNDD-FDD uriko urakumira abandi ngo ntibazoje mu matora yimirije yo mu mwaka w'ibihumbi 2025. Uwurongoye umugambwe APDR Gabriel Banzawitonde avuga ko naho umugambwe CNDD-FDD uri gukumira bamwe ngo ntibazoje mu matora yo mu mwaka w'ibihumbi 2025 bishobora guha amahirwe abakumiriwe bose yo kuja hamwe bakagira inguvu hama bikazanira ibibazo uwabakumiriye. Kubwiwe ngo birababaje kubona umugambwe CNDD-FDD waragiye kurwana kugira uhabuze demokarasi ariko ivyo warwaniye ntubikorere abarundi, abona ko bisa nko kubahemukira. Ibi yabivugiye mu kiganiro ku nama gica kuri radiyo Isanganiro. Vyinshi kuri iyo nkuru ni mukanye mu buryo bw'idonido ntuje kure. Isayo gusa ayo hamwe n'ayandi ni mukanye mu buryo burambuye ntuje kure. Ico utegerezwa gusa ni ukubandanya kumwe natwe. Ano makuru ku buryo burambuye nunyemerere nyatangurire kuri ino nkuru ivuga ko mu gisagara ca Bujumbura umutekano wahungabanye. Muri iri joro ryo kuwa 24 Ndamukiza 2024 mu gisagara ca Bujumbura ku murwa mukuru w'ubutunzi hahungabanye umutekano. Abanyagihugu bakaba bahejeje kumva urwamo rw'ibintu bituragurika mu bice bitandukanye vy'igisagara. Bamwe mu banyagihugu bakaba bemeza ko biturika nk'ibisasunezwantoke abandi bakunze kwita grenade. Nk'uko amakuru turiko turakura mu gisagara ca Bujumbura abivuga, hamwe humvikanye ivyo biturika akaba ari muri karitsiye Icenda, mu Ngagara, Kigobe ndetse n'ahandi. Bikavurwa ko hari umurwi w'abantu bahejeje guturiza utuzu, ni ukuvuga kabine turimwo ivyuma bifasha mu gutanga umuyagankuba vy'ishirahamwe Regideso, ngo hamwe n'ibindi bitari bike bitaramenyekana vyononekaye. Mu gisagara ca Bujumbura abapolisi bakaba bariko baranyuragirana ku bwinshi. Mu bice bimwe bimwe bakaba bari kumwe n'abasirikare hamwe n'imbonerakure. Abanyagihugu bakaba batubwiye ko bariko bararondera abo bantu bahejeje gutera ivyo bisasu ntezwantoke. Bamwe mu banyagihugu bakaba batubwiye ko hari abapolisi bababwiye ko ivyo bintu ngo bihejeje gukorwa n'abarwanyi ba Red Tabara. Ngo ko rero abanyagihugu baba maso bagatangira. Turabandanya gukurikirana ino nkuru natwe nyene tuyibashikirize vyose uko vyakabaye ngaha kuri ino mboneshakure. Ico utegerezwa gusa ni ukubandanya kumwe natwe. Nayo mu bindi kandi nuko Gabriel Banzawitonde avuga ko umugambwe CNDD-FDD uri gukumira abandi ngo ntibazoje mu matora yimirije yo mu mwaka w'ibihumbi 2025. Uwurongoye umugambwe APDR Gabriel Banzawitonde avuga ko naho umugambwe CNDD-FDD uri gukumira bamwe ngo ntibazoje mu matora yo mu mwaka w'ibihumbi 2025 ngo bishobora guha amahirwe abakumiriwe bose yo kuja hamwe bakagira inguvu hama bikazanira ibibazo uwabakumiriye. Kubwiwe ngo birababaje kubona umugambwe CNDD-FDD waragiye kurwana kugira uhabuze demokarasi ariko ivyo warwaniye ntubikorere abarundi, abona ko bisa nko kubahemukira. Ibi yabivugiye mu kiganiro ku nama gica kuri radiyo Isanganiro. Gabriel Banzawitonde akaba avuga ko amatora yimirije yo mu mwaka w'ibihumbi 2025 biboneka ko hibonekeza ikumirwa rya bamwe muri politike kugira ntibazokwitabira ayo matora kugeza no ku ngwate isabwa kubitoza yadugijwe. Gabriel Banzawitonde akaba yaragize ati iyo ugiye ku rugamba rwo guhindura ibintu hama nawe ugaca ushikirwa ntuhindure ivyo wagiye kurwanira, rimwe na rimwe uba uriko urahemukira abarundi kuko umugambwe uri ku butegetsi wagiye kurwana uhabuza demokarasi. Ndadaye mu mwaka w'1993 kugira aronke umuriyoni wasabwe kugira yitoza abanyamugambwe bose
barakoranye kugira aboneke. Rero umugambwe CNDD-FDD wibaza ko uriko urakumira bamwe ariko wibaza ko uriko urakumira bamwe ariko uba uriko ubaha amahirwe yo kuja hamwe bakagira inguvu maze uwabakumiriye akagira ibibazo. Uwarongoye umugambwe APDR akaba avuga ko irya ngwati isabwa ari amananiza kuko kubwiwe nk'abitoza mu makomine basabwa ingwate y'ibihumbi 200 mu gihe ata mushahara baheza ngo bahembwe muri komine. Gabriel Banzabitonde akaba abandanya avuga ko mu itegeko rishasha rigenga amatora ryemejwe n'inama nshingamateka abamenyeshamakuru ata burenganzira bafise bwo gutangaza ivyavuye mu matora kiretse umurwi seni ujejwe amatora. Akaba agira ati nko kubona abitoza mu nama mpanuzwajambo za komine basabwa ibihumbi 200 kandi badahembwa, wumva boshobora kuyatanga? Mwarabonye ivyabaye muri Senegale amatora agihera, ibimenyeshamakuru nivyo vyabaye ivya mbere gutangaza ivyavuye mu matora, mbere n'umukuru w'igihugu yahahora haca bifatira ko akeza uwatsinze n'umurwi ujejwe amatora utarabitangaza. Ngaha akaba ariho nsoreje ano makuru nari naguteguriye ariko avugwa irya nino mu gihugu c'u Burundi no hakurya y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu yandi makungu. Ico utegerezwa gusa ntugufyonda sabone canke subscribe nawe utaravyondako hama ukabandanya urashikirwa n'amakuru, ibiganiro ndetse n'inkuru tubandanya gushikiriza. Ico utegerezwa gusa nyene ni ukubandanya kumwe natwe hama ukaja urashikirwa n'amakuru, ibiganiro ndetse n'inkuru tubandanya gushikiriza. Ndakwipfurije rero kubandanya uraroranirwa kugira ibihe vyiza ndetse n'umunsi mwiza.